kungafikeleleki uba nokuzamqala ngaphi ube ufuna ukuthetha naye abe difficult wabe nemibuzo. Kanti xa umntu ethambile kulula ungena kuye. Akunabalula noba ndingacofa le pulpit iqinile, but xa ndinokucofa ezileke sekuthiwa ngamatamtam kulula ukufikeleleka kulo. Ndenza nje umzekelo. So abakhokeli bethu bangcwele kubekekile nje ukuthi sinakho ungathobeli silimali. Sinalo problem kakhulu. And ke ngoku andiyazi le nto noba isuka phi, noba isuka ekulinganeni ngokweminyaka, noba isuka ekugqibeleni andiyazi. Especially when it comes to umama wethu. Afuneka loo nto leyo siyifile, sinako umdelela nanoba yi-age yakhe noba yintoni, but ke funeka siyazi ukuthi nguThixo omnyukele thina. Eye-age into ayithethi, okusalayo funeka sithobile kuye njengomama wethu. Yonke into ayithethayo siyenze as-it-is silibandla. Even noba ngavuka esithi makuyekwe ukuthwalwa iqhiya ezimnyama okanye ijezi efana neyam, kutsho yena uthunywa nguThixo, afanele kanti nombuzo woba yayizinto zakudala ezo utsho njani njalo. Funeka senze into ayitshoyo, sithobele. Ukuthobela ke bangcwele kusuka kude. Uba uyakuqaphela because noYesu Kristu naye wathobela uThixo. uThixo sithi kuYesu makabetheke zawubethelwe emnqamlezweni wathoba, kathi hayi Thixo andizukwazi because izikhonkwane zababuhlungu ndizawuthotshaniswa ndi-2020. Wavuma yonke into uThixo ayithethayo. Waye thina ke ngoku siza koyiswa ukuthobela abazali, because xa singathobeli abafundisi bethu abazali bethu apha ebandleni akuzuba lula ukuthobela uThixo. Kanti if singaqale soyike bona kuqala kuzawuba lula ukugqobhozela kuThixo. And zininzi izinto ezizasiphosa ngenxa yokungafuni ukuthobela. Zininzi izinto ezizawuthi asiphendule kwimithandazo yethu ngenxa yoba sithobeli kuqala. Kubaluleke kakhulu ukuthobela abazalwane, sithobele futhi ude ube ngathi awubhadlanga ncam ngenxa yoba uyikhaphethe apha phantsi. Umzekelo, mna befana ndisemsebenzini ngoku ndiya ndaphangela kuba ndicinga into yobana kuyanyanzeleka ndikhona because i-conference yomama le. Ndiyayifuna ukuthobela because xa kufuneka ndikhona funeka ndibe khona, eyomsebenzi ayiphe ndiyixoxe. But ukuthobela abazali is very important because ubomi bethu abalali nezibili izwi lisitsho. Andibaqambeli ungalala, ndibaqambeli ukuthini, izwi litsho apha kule verse 17 uba uyifunda kahle. Abalali bancwina ngathi. Funeka siyijongisise le nto bangcwele ukuthi uThixo uthetha ukuthini kathi masithobeleni silibandla. Ubone ntoni apha kuthi thina abazalwane? Ngoba ngokuthobela uThixo zininzi izinto esinokusinda kuzo kuba sithobekile thina. Zininzi izinto esinongakwazi uzenza ngenxa basoyika uThixo because laa part yongamthobeli kungamoyiki. So if thina ke ngosiyaqhubeka nongamoyika uThixo sawugaxeleka ezintweni, sizibone sekusenza izinto ezingafanelanga siyazenza, sikhona singabazalwane. So it's very important ukuthi sihlale uThixo sithobele. Ndicela sikhawulezeni ana noThixo. uThixo siyamazi ngosi wasidala ngokufana naye. So nathi noba sesidibana nee-challenges apha emhlabeni, sidibana nezinto sisona endleleni, but befana siyazama kangangokuthi sifane naye. For example, if singavele senze ngohlobo uThixo afuna ngalo nendlela esinxiba ngayo nje yonke into apha ephola abanye ngangathi nguhambo Yesu nalapha kwakhiphi because sabe sifana naye. Sizawube singafani nezwe, sohlukile ebantwini. And loo nto leyo ke ngoku ezinto zibalwa apha, imibulo, ukungcola, ukubawa, zonke into nokuqexeza, zizinto ezingenawubalwa nobalwa ukuthi because umntu uzawuthi esacinga ukuqoqa elingathi abone indlela oyiyo, abone uba ayinaba nguwe lo, baphikisana abantu ngawo. I remember uzixelele wena nothi omnye umntu uzawuthetha ngesiqu sakho, uguquke ubuyele kuThixo kube ngumntu othobekileyo ofikelelekayo ebantwini. Ngoba yena uthe awuzibona ukuthi uyalamba apho uyasokola wacinga izonga zakowabo. Yacingeni kwakhe zonka owabo zangafike avela ngqala ekhabhathini akhangela isonka. Ukhawulelwe nje ngendlela erayithi ezithobile. Ngokuba engabantwana bethu uba ngoku wayezawuzafika athi kusekhaya apha akhangela isonka avula ikhabhathi. But yena ulindile utatakhe wamkhawulela, wamnika ihali.
wamnika ihagi, wamnika isihlabu, yonke laa nto neringi yazela bani. But ke ngoku umbuzo wam mna, utata ke zange afike avela amnika isonka. Wamqala ngehagi kuqala, yahamba ke yonke laa nto leyo kokuxhelwa kwathwani. So ndizama ukuthi bangcwele abasithobeli, but ke sike sizame nje ukuthobela, sijonge uThixo uzasenzela ntoni. Ngoba if thina sithagethe into yobana uThixo uzakwenzela ngoku, umzekelo ukuthandazela ngefowuni, uThixo ngasakuthengeli anzi uba ube nefowuni awunafowuni, uThixo uzawungakunika imali yokuthenga le fowuni mhlawumbi, abone esinye isidingo yena, ngoba ngosi yena uyabona into zethu, abone le into ayimfanelanga uzawusaphakamela abantu ke ndamnika, le into ke ndamnika uzawuba ne-pride atsho ngabazi abantu. So uThixo abona no, ifowuni ayizukulunga kuwe, makakuzame ngenye into, akusikelele ngenye into. uThixo akanyanzelekanga bavela akusikelele exactly ngale nto akusikelela ngayo. Usengakunika enye into uThixo, angakuniki le uyifunayo. So ifuna thina loo nto sibe patient, silinde kuThixo anze umsebenzi wakhe, singamxheshi, singathi uThixo wathi sibe simnikela ipressure sinemibuzo iminyaka engaka kudala ndithandaza. Mhlawumbi uThixo zininzi into yokudala ekunika qha wena uziqondi, ulindele uyilindileyo. Kanti kuba unowulinda kuThixo, uThixo eze ngendlela zakhe, ungamfakeli ipressure. Ndizama ukutsho nje bangcwele ukuthi